Naimbag nga panagdangdang nga kakabsat, sakbay nga rod iti drama, intay man i-shout out ni Austin Taguba kani Butirog Turoge. Salamat kakabsat tingkay panang subsubaybay karagi tinaduma-duma a drama mi. Tinapalabas, numampay addan ni Charlie iti pagbaludan saan latta nga inggaan ni Rodora. Agpakpakita latta daytoy kenkwana, ket nimet Paula, saan latta amaminggang agbarbartek, ket uray no kasta, agpakpakita met latta ni Rodora kenkwana. Iti pagbaludan, naamuan da Mortadio ken Don Marcos, ana Bartolina ni Charlie, ket dita, ad-addan agimura ti Don, ket ingkedeng na ti panaglibas da. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo ana pauluan. Rodora! Ikarigatan tayo ti aglibas ditoy, Mortadio. Saan nga mabalingag na nayon nga datayo ditoy? Boss, amang ano, delikado. Well, amo ka delikado. Ket saan pa'y nga ita, Mortadio? Ngam ket di. Kanayon tayo ang nakasagana. Taiti ka nito may kan tayo iti gundaway. Aglibas tayo. Wen, boss. Ang kasano ang mapasamak ti kasta? Amang ano, bambantay. Sige. Rumor kan dita. Awanan kay tibayin. Pusasan ka matlaeng. Saan da ka pusasan? Agtulnog kan. Tapno na sayat ka. Adan to aldaw mo kanyak, jablo ka. Sikatin ang ipisok kanyak iti Bartolina. Adan to aldaw mo. Talaga gaya man nakarit ka. Pudnuti ko na ni SPO1 Martinez. Dahil tala sa ti agado. Ala, magnaka. Ikatam ti posas ka, jablo ka. Sumarden kan. Ang mga nututupan ka pa'y. Sige, magnaka! Si Mardeng batla ang ganti istorya dagiti kapurukan maipapan ka ni Rodora. Wan lumain. Naumadamatan manumutan abulan tinapalabas. Wan nga Roda, nagbiit ti aldaw manang. Kaano na day di intabon tayo ti bangkay ni Rodora. Ita, manon abulan tinapalabas. Ay, wan kayam. Ni Paula, amom kaday, parikot ita dagiti dadakkel na. Ha, apay? Una, taday talamang sangsango iti arakter aramiden na. Dakman amaw, no pangalalaan na iti gatgatang na iti arak. Ay, binagbagaak idin ni Paula. Ngam talaga asaan adumngag. Anya ngay nga rod, no day tati kayat na nga aramidon iti biyag na. Una, ang kaasay dagiti naganak na ngagparparikaw. Di damot nga rod mabagbagaan. Ay, anyan ni Paula. Ay, lumain. Padasuman akasarita. Bareng si katidenggan na. Bagbagaan manen tapno isardeng na ti panagbarbartat na. Kadino pangalaak iti kwartat na nalomen? Ado ti kwarta nga inted iti kanyak ni Mortadio. Anya? Mortadio? Pagadal ko kumaigi syudad. Pagadalan na kuman ni Mortadio. Kasukat ti panangikalaisanan to kanya. Pagadalan na ka? Kasukat ti panangikallaysanakan ka? Katikwarta nga igatgatang mo iti arak, naggapokan kwa na? Wan na nalomen. Ngam sana kon anagtuloy anagpasyudad. Gapukin ni Rodora. Ha? Gapukin kwa na. Saan kon anaituloy ti panagadal ko? Kanawanan ni Mortadio, Paula. Nakabalo dan. Tiniliw ida dagiti pulis. Anya? Saan mo kadingam mo da ita?
Paula, imayak takayat kala akasarita. Sapay kuma, tadi mo tagidaksan. Anya ti bagayo? Isardeng mo kumanday ta panagin inom mo iti arak. Saan ang nasaya at dayta? Kasyam dagiti dadakkel mo. Agparparikot dan gapokan ka. Saan dak apakibyangan? Biyag ko da ito'y. Anya ti pagkaskastaam, Paula. Ibagaman kanyak balasang ko. Ti pagkaskas to ya? Ni Rodora, buisit iti biyag ko. Di naksardengan. Anya ti kayat mo asawan. Agpakpakita kanyak ni Rodora. Di naksardengan. Agpakawan ka kenkwana, Paula. Anya? Agpakawanak? Tada ka di basol ko kankwana? Pakpakawan! Jak aramidan dayta. Gaputa awan basol ko kankwana? Day tala ang tirumbeng aramidam, Paula. Agpakawan ka kenkwana. Adda basol mo ket ammom dayta. Iso nga agpakawan ka. Manang Isay, agbakasyonak pala ijay lugar mi. Agsubli aktumanen inton pa nagsasarak. Juan Dolores, o sige, agbakasyon ka pailaeng Ket kasaritam dagiti amo ta, tapno awan maibagbagada ken ka. Wen manang, talaga akas ta ti aramida. Nang runa pa'y ta anak matten ti pangibilbilangan dakan ka. Day tangarot ti pagyamyamanak unay manang. Ket uray inton addanton trabaho. Umay kunto ida sa rungkaran. Gaputa na imbag da unay. Wen rumbang laeng. Sapay kumaata agpaot pa'y ti biyagda. Bakit kan lakaydan? Ngam amok nga agpaot pa'y ti biyagda, manang. Gaputa nagpipigsada pa imat. Makajaging danto pa iti agsapa. Wen nasalon at daa talaga. Agbakasyonak biit. Manumot lang nga aldaw nga iti bakasyon ko. Tapa nagsasarak tumanan. Sige, Dolores. Isagana tandag iti itugot mo, iti panagbakasyon mo. Mayora, ipakitak dagiti grades ko kada kayo. Adto'y Kita akman, Dolores. Nagngangato. Maragsakanag iti da ito nga impakitam agradom, Dolores. Impakaamo kon daytoy kan ni Ma'am Grace nga anak yo, Mayora. Nagsarita kamin iti telepono. Kat maragsakan para kanyak. Kunana nga igaud ko kano ti agadal. Taalaan nakto ija ayan na. Nasaya at ita para kan ka, iha. Mayora, nakasaysayat kayo unay kanya ka pamilya. Ngam, amuyo ka di? Pinagkadkadak tinaibaga ni Ma'am Grace? Nga anya? Ano makalpasak? Kat mapanak to ija estates. Taapay. Ngamin, kayat ko ti mangisuro ijay purok mi, Mayora. Kayat ko nga ijayak to amang isuro. Tapno makatulong akmat kadag iti kapurokak. Nasaya at dayta pangateng mo, Dolores. Ngamayat lata ti jaya ni Grace kan ka. Barang agbaliw to ti panunot mo. Agyaman ak unay, Mayora. Basta ti makunak ita. Igaad mo lata ti agadal, iha. Tainton makalpas ka. Agtrabaho kanto. Kat makatulong kanto mat iti agkasapulan. Wen Mayora, kasta ti aramida. Dolores, sika ka din dayta? Wen Hepe, di magasak dito takumustahan kayo. Nasaya at latamat, Dolores.
Katsika, kumusta di panagnaan mo iti syudad? Nasaya at mo't, hepe. Awan tinagbalin alapad iti panagadal ko. Oh, Dolores. Kumusta, Sir Edmar? Nakauniforme kan a pulis? Saan ka di anak ikapang kaidi kada Don Marcos? SPO1 Martinez, Dolores, palag ko na kat adu tirumbang nga maamuan na. O sige, panahon kayo pa ito'y. Kat tagsarsarita kayo. SPO1 Martinez, makamukan ka ni Dolores. Wen, hepe. No kasta? At dada diti pagbaludan? Kunak tumot ngamin anak dadakas da atak tao? Awan nakalibas ka dakwada. Amin ataon ni Don Marcos. At dada amin dito'y pagbaludan. Gapota si babasol damat. Kasta ti maiparbang kadakwada. Wen gayam, kumustan ti panagadal mo? Nasaya at mo't, Sir Edmar. Wen niya, itulod ka ni Porok Verde? Saanan? Nakababain mo't kan ka. Syaklatan ti mapan. Imayak la si marungkar diti presinto. Itulod ka ni Porok. Sir Edmar, itay ka pa'y nagdadrive Ape, adi ka maununi. Kwa? Awan. Sir, adda ka di madi arikrik naeng? Saan ka ngamin maununi? Awan. Awan gayam. Kumustan datatang kan nanang? Nasaya at mat. Kailiw da kan talaga ije balayo. Agpasyar ka kanumot. Sige. Iti pa nagsublim ije syudad. Itulod kanto. Pambarak matente ag bakasyon ijay. Adto'y nanalumin. Para kada kayo. Kan syempre, adamot ti para ka ni Sir Edmar. Adto'y Agyaman kami, basang. Agoray kayo. Adamadlaw ko Apay ka di akasta kayo. Kaslaawan gaganay gayan nyo Kasla saan kayo naragsak iti kaaddak? Saan man, basang? Naragsak kami iti kaadam. Kat agyaman iti insangpat mo apara kada kami ken ni Edmar. Awan na nyaman na, nana. Ipan mo matanda kita para kadagiti naganak mo. Patsyak apara kadakwada day tamay sapay abag saan ka de. Wen, nana. No kasta, yawid mo dagita, balasag ko. Kat patsyak, kailiw da kan dagiti naganak mo. Kuyugan kan Dolores. Sige. Mapanta ni Balayo. Umay ka, Sir Edmar. Dumagas taman ti tabalan ni Rodora. At damat ginatang ko apara kan ko Wen, umay kan, sir. Dumagas taman ko Kailiw mo tanda yung agayim ko. Sige. Rodora! Rodora! Nakarikap ti balay na. Dolores. Napanan na nga ta. Amang ano adala na panan na. Kasanok nga ibagada ito'y kankwana. Ay, sino kayaw? Anya aramidin yun dito'y. Da kami da ito'y, nana. Kunak mo asino itayang nagitag basak-basak dito'y paraangan ni Rodora. Ay, naguray ka. Dolores? Wala na. Siyak! Sang-sangpot ko naggapo iya syudad. Ay na. Ay amom ka day Dolores. Adaw, dagiti paspasamak bayat ti kaawan mau. Kuha, nana. Saan ko mapay... Amom ka day Dolores. Di ka nga ta mamatay. Ngam ay nabayagan anatay ni Rodora. Anya? Anya ti kunayo? Nana? Ay, apay, di mo pa'y amaw.
Ay, kunak no imbagakan ka ni Edmar. Ay, Edmar, amo ka din ni Dolores ti amain. Nana. Sige. Mapan kami ti papanan niyo. Panawan na kami dito. Ay, sige man langan. Inak man langan ni Jayan ni Lumain. Sir Edmar, anya dyan imbaga kanyak ni Nana Insyang? Mabalin ka di nga ulitam nga ibaga, dyan ako Nana. Kuan Dolores. Saan ngagpay suday jay? Nabayag ka nun. Anatay ni Rodora. Dolores. Ibagam tipod no, Sir Edmar. Kaya't ko ang malawagan ti amin. Ang asim. Anya ti kaya't asawan ni Nana Insyang iti imbaga na itay. Anabayagan. Anatay ni Rodora. Apay. Anya ti impatay ti gayam ko. Kaano anatay? Kuan Dolores. Apay adyak na amuan. Apay adiyo impakaamo kanya. Apay! Anya ti aramiden ni Dolores itinaamuan na napasamak kini Rodora. Gagayem, di uliwana dinggen, tituloy tinobela tayo anapaulwan. Rodora! Shoutout manan kini Austin Taguba, kini Butirog Turugi, salamat din kay Panang Tartarabay, kadagiti na dumaduma at dramami. God bless.